Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. 3 көн барған берҙәм һайлау көнө тамам. Илебеҙҙең тауыш биреү хоҡуғы булған граждандарҙың Рәсәйҙәге дәүләт думаһына, ҡайһы бер төбәктәрҙә етәкселәрҙе, урындарҙағы закондар сығарыуы, шулай уҡ ҡала һәм район советтарына депутаттар һайланы. Башҡортостан Үҙәк һайлау комиссияһы хәбәр итеүенсә, 20 сентябрҙа протоколдарҙың 92% эшкәртелгән. Яҡынса мәғлүмәттәр буйынса, республикала тауыш биреүселәрҙең 73% үҙенең гражданлык бурысын үтәгән. 17-19 сентябрьдә илебеҙҙең барлыҡ төбәктәрендә һайлау участкаларының ишектәре ябылманы. Сибай ҡалаһында мөһим сәйәси кампания барышында 23 участка эшләне. Шуларҙың 4-һендә һайлау бюллетендәрен эшкәртеү комплекстары булып, тауыштарҙы автоматик рәүештә иҫәпләне. Һайлауҙың беренсе көнөндә үк Сибайҙар әүҙемлек күрһәтеп, дөйөм һайлаусыларҙың 15% гражданлык бурысын үтәп тә ҡуйҙы. Бынан тыш өйҙәренән сығып йөрөй алмаусылар тауыш бирә алһын өсөн бөтә шарттар да тыуҙырылды. Нам органы социальной службы и предоставили списки избирателей. Ҡаланың халыҡҡа социаль ярҙам күрһәтеү идаралығы хеҙмәткәрҙәре һайлау комиссияһына ҙур ярҙам күрһәтте. Улар үҙҙәренең ҡарамағындағы оло йәштәгеләрҙе барлап, участкаға барып, һайлай алмаусыларҙың исемлеген төҙөнө. Уларҙың йәшәгән ерҙәрендәге һайлау участкаһының күсмә бригадаһы шулай итеп күп кенә өлкән йәштәгеләрҙе өйҙәренә байрап һайлатты. Онлайн рәүештә һайлаусылар, теркәлгән урынында тауыш бирә алмаусылар участка комиссияһына 13 сентябргә ҡәҙәр ғариза тапшырҙы. Шулай да яңылыҡҡа күптәр битараф ҡалып, бюллетенде үҙ ҡулдары менән тултырыуҙы хуп күрҙе. Мөһим сара барған урындарда бәғзеләргә бүләктәр ҙә таратылды. Пенсионерам моим вручили. Беҙҙең һайлау участкаһынан берәү ҙә буш ҡул менән сыҡманы тиһәк тә була. Өлкәндәргә эйәреп килгән балаларға ла тәмлекәстәр бирһәк, тәүге тапҡыр тауыш биргән йәштәргә шоколад, ололарға сәй тараттык. Ҡаланың барлыҡ һайлау участкалары ла рәхмәт акцияһына ҡушылды. Дөйөм алғанда урында йәше лә, ҡарты ла гражданлык бурысына яуаплы ҡараны. Как всегда, у нас явка на нашем участке достаточно высокая. 3 көн дауам иткән һайлауҙа кешеләр яйлап, уйлап тауыш бирҙе. Беренсе һәм өсөнсө көндәрҙә айырыуса йәнлелек һиҙелде. Һайлау участкаһының эш көнөндә лә ялдарҙа ла асыҡ булыуы һәр кемгә уңайлы булды. Федераль округ буйынса Башҡортостан Республикаһында яҡынса мәғлүмәттәр буйынса Берҙәм Рәсәй 67-1, КПРФ 14-95, ЛДПР 6-70, яңы кешеләр 3-02, Ғәҙел Рәсәй ғәҙеллек өсөн 2-69, Пенсионерҙар партияһы 1-13% тауыш менән алда бара. Ҡалған партиялар 1% йыймаған. Тауыш биреүселәрҙең әүҙемлеге буйынса иң яҡшы күрһәткес Салауат районында 96-4%. Ҡалалар араһында Салауат ҡалаһы әүҙем булған 75-45%. Сибай 73-55%, Октябрьский 70-25% һөҙөмтә биргән. Гөлдәр Кадаева, Александра Юрина, Руслан Көмөшҡолов, Илдус Сурин, Любовь Карпова яңылыҡтар өсөн. Уларҙың баласағаны һуғыш урлаган. Йәштәре күптән икәнгә итһә лә, кескәй йөрәктәрендә фашистар һалған яра һаман һулҡылдай. Сибай ҡалаһында һуғыш осоро балалары үҙ ойошмаһын булдыра ҡарар итте. Башҡортостан Республикаһында һуғыш осоро балалары тураһында законына ярашлы 1927 йылдың 22 июненән алып 1945 йылдың 3 сентябрына ҡәҙәр тыуғандарға социаль ярҙам күрһәтелә. Дәүләт ярҙамының маҡсаты балалыҡ йылдары Бөйөк Ватан һуғышы осоруна тура килгән өлкән быуын вәкилдәренә иғтибар көсәйтеү. Ошо көндәрҙә ҡала хакимиәтендә һуғыш осоро балаларының ултырышы үтте. Унда урында һуғыш осоро балаларын берләштергән йәмғиәт төҙөү, уның рәйесен һайлау мәсьәләләре ҡаралды. Ултырышта шулай уҡ ололарҙы борсоған төрлө һорауҙар күтәрелде. Сарала Сибай ҡалаһы вәкилдәре генә түгел, Өфөнән килгән ҡунаҡтар ҙа ҡатнашты. Улар баш ҡалала эшләп килгән һуғыш осоро балалары йәмәғәт ойошмаһының эшмәкәрлеге менән дә таныштырҙы. Организовали республиканский клуб, дети Великой Отечественной войны, организовали клуб в селе Шаймуратово. Беҙ баш ҡалала һуғыш осоро балалары йәмғиәте ойошторҙоҡ. Шаймуратов ҡасабаһында ла генерал Шаймуратов республика клубы эшләй башланы. Әлегә Сибай ҡалаһында ошо ниәт менән килдек. Беҙҙе бында ҡала советы депутаттары ихлас ҡаршы алды. Юлыбыҙ сығымдарын ҡаплауҙа Башҡортостан Республикаһының дәүләт йыйылышы ҡоролтай депутаты Денис Назаров тулыһынса үҙ өҫтөнә алды. Сибай ыҡсым, бик таҙа матур ҡала икән. Оло быуын вәкилдәре, ветерандар менән бик тиҙ уртаҡ тел таптыҡ. Иң мөһиме, ҡаланың тарих крайҙы өйрәнеү музейында генерал Миңлеғәле Шаймуратов клубының һуғыш осоро балалары мөйөшөн булдырыу ҡарары сығарылды.
Сибайда әлеге көндә һугыш осоры категорияһына караган 2169 олы кеше яшәй. Быел июнь айында уларның күбеһенә һугыш осоры балаһы танытмаһы таратып бирелде. Кулына танытма, аксалата өстәмә түләү алмагандар урындагы күп тармаклы үҙәккә яки социаль яклау органына мөрәҗәгать итә ала. Торлак коммуналь хеҙмәттәргә түләүгә субсидия юллау өсөн идарасы компанияға барырға кәрәк. Дилбәр Султангилдина, Гөлдар Кадаева, Татьяна Огурцова, Илдус Сурин, Любовь Карпова. Яңлыҡтар өсөн. Сибай концерт театр берекмәһе өй туйларға йыйына. Ниһайәт, ижади коллектив үҙ мөйөшөнә ҡайтып, өр-яңы программалары, концерттары, сығыштары менән Сибайҙарҙы һәм ҡала ҡунаҡтарын йыл аиләһенә ҡыуандырмаҡсы. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Сираттағы миҙгелде асыуға әҙерлекте артистар йәй көнө үк башлаған. Коллективта йәш көстәр, вокал һәм балет артисттары өҫтәлгән, матди-техник база нығытылған, оркестр составын киңәйтеү буйынса эштәр атҡарылған. Премьерға бөтә ижади состав йәлеп ителгән. Ни тиһәң дә яңы программаға әҙерлек эшкә яуаплы ҡараш талап итә. Режиссерҙар ныҡышмаллык күрһәтә, концерттың оркестр өлөшө идеаль кимәлгә еткерелә, артисттар өр-яңы йырҙар һәм көйҙәр өйрәнә. Студия эше хатта ял көндәрендә лә туҡтамай. Берекмә етәкселеге был миҙгелдә бөтә концерттарҙы ла тере аккомпанемент менән уҙғарыуҙы өҫтөнлөк бирә. Беҙҙең Сибай концерт театр берекмәһе ғәҙәттәгесә үҙ ҡуйған маҡсатынан тайпылмай, халыҡты ниндәйҙер яңылыҡ менән ҡыуандырыр өсөн, быныһында беҙ бөйөк мәғрифәтсе Мөхәммәт Сәлим Өмөтбаевтың әйткән 3 нәмәһенең берәүен үтәргә ашығабыҙ. Ул да булһа, үҙен башҡортмон тигән кеше милләт үҙенең шәжәрәһен, халыҡ йырҙарын, легендаһын, һәм өсөнсөһө бына йондоҙҙарҙы белеү. Ни өсөн йондоҙҙарҙы белеү кәрәк? Бына ошо һорауға яуап эҙләп тә беҙ йондоҙҙар атылғанда тигән өр-яңы концерт тамашаһы менән халыҡҡа еткерергә булдыҡ. Сибай халыҡ бейеү ансамбле етәксеһе Азат Набиуллин әйтеүенсә, концерт театр берекмәһе артисттары элекке популяр бейеүҙәрен тергеҙеү менән булыша. Ҡасандыр тамашасылар тарафынан яратып ҡабул ителгән сыңрау торона бейеүе өсөн яңы костюмдар тегелгән, бейеүҙе дөрөҫ ҡуйыу буйынса грамоталы эш алып барыла. Ансамблгә яңы ғына ҡушылған йәш бейеүселәр сәхнә оҫталарынан тырышып репертуарҙарҙы өйрәнә. Беҙҙең Сибай концерт театр берекмәһе 20 сентябрҙән Арғаяш районына, Силәбе өлкәһенә гастрольгә сығып китә бер төркөм артисттар. Шунан һуң 4 октябрь көнө беҙҙең Сибай ҡалаһында ҙур байрам дип әйтергә кәрәк. Беҙ 28-нсе концерт сезонын асырға уйлайбыҙ. 4 октябрь көнө Сибай башҡорт драма театры бинаһында барығыҙҙы ла көтөп ҡалабыҙ. Ҙур программа буласаҡ. Унан инде шул уҡ ҙур программа менән үҙебеҙҙең республикабыҙҙың ҙур ҡалаларына гастрольгә сығырға йыйынабыҙ. Күмертау, Өфө, Стәрлетамаҡ, Ишембай, шул һымаҡ ҙур-ҙур ҡалаларға гастрольгә йыйынабыҙ инде. Ижади коллективтың 28-нсе миҙгеле йондоҙҙар атылғанда тип атала. Өр-яңы тамаша һәр кемдең күңеленә хуш киләсәк. Ни тиһәң дә, йыһан һәм йондоҙҙар донъяһы борон-борондан барса халыҡтарҙы ла ҡыҙыҡһындырған. Мәшһүр Урал батыр эпосы ла ҡояш юлы буйлап йондоҙҙар сәйәхәте ул. Башҡорт халҡында йондоҙҙарҙы белеү ерҙең картаһын белеү булып һаналған. Бына ошо хаҡта һөйләй ҙә инде йондоҙҙар атылғанда концерт программаһының беренсе бүлеге. Ә икенсе бүлектә халыҡ һәм эстрада йырҙары, бейеүҙәр һәм нәфис һүҙ-йыһан киңлегендәге күк исемдәре серҙәренә төшөндөрә. Ерҙәге бөтә мөғжизәләр йондоҙҙар атылғанда бара. Сценарий авторы Шаһит Хоҙайбирҙин исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Миләүшә Ҡаһарманова, режиссеры Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Нәсимә Гизатуллина, композиторы, музыкаль етәксеһе Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Рәмил Туйсин. Концерт 4 октябрь көнө Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Сибай драма театры бинаһында үтәсәк. Дилбәр Султангилдина, Гөлдар Кадаева, Фәрүәз Рафиков, Нияз Мирхайдаров, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Был бүгін көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәрүәз Рафиков эшләнәм. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!